Roman le Greek pathian te hi thumun nan niam masa nga khachon Roman te hian pathian te chu tharau thil ti thei tak le thil thalo chu rang laka hum hima veng tu nei na ngai thina mase hian thlir dan hi BC parukna hun laya Greece civilization nena anin chi apia ta ka khan an thlak danglam ta hret nei na langa achan po BC parukna hunama hian an pathian te chu ti sanai misring anga an soi thin wangani hai wanghen Roman mythology a hian hun local zela an thenom ram tele annun phung an entona tanga phua bel tam tak anom nei na langa Greek mythology te ang ema authentic ni lawangai an ni lo phane an pathian tam tak ta hi Greek pathian zinga thren khat an enton nia soi ani na hi adik rengem ti i han soi don teang Oraureal tu te humhim tu Roman te pathian Juno hi Greek te pathian te pathian nu hiran en hian mithu munan nia Juno hi Jupiter anu puine in hirang tak main le pathian te pathian nu nina nei ve thau ania anin nana tam tak om nia soi ani rualin an mi zero danglam le thunga hira hi phubalak mang tak le adulo zong le athukala omta chunga nun rong taka chemai thina nia mai chele no pangpo asu ngai lo ne Juno hero chu nun nem le mangai na nga tak tharum thona thlob lo tak mai khongai na nga tak mi ni ve thunga an mi zia ain ang lo em na chung hian pathian te pathian nu an ni ve wang hian thum muna ngai an ni ta thau ne Neptune le Poseidon Roman te sa kho chon Neptune hi tui thiang hlim le tui pui pathian ngai nia Greek te tui pui pathian akuta fei ki bar keng chunga tui pui ro rel tu Poseidon nen hian Neptune hi mithumun mingsan pu mai chau ani mela Poseidon hi tui pui pathian chau ni nowa lir hing le sakor te pathian ani tena amero chu heng hi aming than pui vak lawa aming than pui tak ber chu tui pui pathian ani na he ni Roman te tui pathian Neptune nen hian thumuna ngai ni ma se ani hi chon Poseidon ang lo takin tui thiang lima pathian ni na anei tel tlat maya chuti ro chon kum BC za thum le somko le pakwa tang khan mi tam tak chuan heng pathian panhi te hi mi thu mun ming chanan phua mai ni ngai na aron puak chuak ta thone Venus le Aphrodite Roman pathian te zinga mel thamer mangaina pathian nu chu Venus ania an puinia an se chu Aphrodite ani thumunan ni ti achiang ta khat viwa ngai ni ma se anin an lo no then khadar o han soidon son om ve thau mai Greek te pathian Aphrodite mangai na moina le mi pat me chena kai noi pathian nei tu nia Venus ve thung hi chon mangai na pathian ni na baka le thil to chi shim le chi thlana pathian ni na nei tena no chi zur te humhim tu ani bokani Jupiter le Zeus Jupiter hi Roman pathian zongjong zinga chungung berle thil ti thei berania Jove te ko thrina ni boka pathian zongjong telal ni in van le khopuiri pathian ani bokani Zeus nen hian an pathian na ain an mai baka an thu nei na chin po ain an em awangin thumun an ninge yang ti achiang hle ni Vulcan le Hephaestus mayal te tlang kang te thlaler le thir siam na lama Roman te pathian chu Vulcan ania Greek pathian Hephaestus nen hian an pathian na huang chin ain an em awangin an ni pahni po hi mi pakhat tho nia soyan nia chuti rol chon danglam na then khat an nei ve thungani Vulcan hi pathian te zinga lalbera Jupiter fa pania ma se Greek pathian Hephaestus pa ro chu chiang taka hriat ani ve tlat lo mai ne puma thir cher tu Hephaestus hi ama chu na thok thrin ani line Vulcan hi chuan ama pui tu turin rang ka chak nula te achor thin thunga Vulcan hen apa Jupiter atan kol phe asiam chuak thina ma se Hephaestus hi chuan hriam hrai chau acher thin thungani Zeus kol phe le thek da chu Cyclops ten Cronus tar in atanga achu selena wanga long thu soina thil pe ka tan an hlan ani Diana hi Roman te chon ran sale sapel tu te pathian nu ni nan ngaya chutiang bokin Greek te pathian nu Artemis po hi ran le sapel tu te pathian ani ve boka mi pakhat ninge hin an langani Pluto le Hades andarula thunai na le lalna zongjang nei tu Pluto hi Roman te pathian ania hetiang che hian Greek te point underworld thunai na nei tu an pathian te zinga lar em an nei ve thone aming chu Hades ane
Roman te hian Greek pathian tam tak an enton mai baka Hades ngat phai chu athan thu tanen lam an copy vek ni na langa Hades an upui tura ta na anula rugdan zong zong ta chu ai nang veka henula hi Persephone in Roman te hian aming kai lekin Proserpina an ti ve bokani Pluto le Hades te hian in an tam tak an nei zinga hian danglam na pakhat an nei ve a Pluto hi underworld pathian ani angin lein hoya hian thil hu tak tak mu chu anei chowa ewangena hausain hausangna pathian ni na nei tu ani tel bokani Mars le Ares Greek te hian indona pathian Ares an naya mase pathian dangte ang lo takin alar fran lowa indona huna huasen na ain thisen chuana le insuat na lama pathian angangai ani awangin Greek zong ta zinga hian atlana lovin za akai le tuklawa atikim tu satli ave mai angangai nin achanchin mu tura zialan ve chunte po hi atop dana ngai nom vak ngai lem lo ni ama anga soi romante pathian Mars ve thung hi chu an pathian te zinga ro po apoi mo in Jupiter nuai che omania an puinia soi Greek pathian nen hian anin ana thren khat nei ma se an pui mo dan ain an lo em awang hian thum huna ngai thei ani chial hawanga ya noma a pathian nen in mil lo ang reng tak chu Marsi indona pathian chau ne lovin thlom halak pathian ani tela Roman Empire te ro pui wang lai hun lai hol vel khan Marsi Rom te ral laka thlamong taka anom thaina ta na malak sak tu le mo phur tu ngai ne in an choi moi na sa thin hle ni Marsi Rome ramnin tu Romulus le Remus le hring tu pa nia ngai ni wangin Roman te chon an sa mane Mercury and Hermes Roman ho pathian Mercury hi Greek pathian Hermes nen mithumun anga ngai nia Mercury hi Roman pathian te singa te nau deu sum dona le indoor to na pathian te ni na chi frang bel khoma din nia soinia heng pathian pan hi te hi messenger of God's raven nia mase Hermes chu ruk le khwal sin te pathian ani tela Mercury ro hi chon messenger of God ni na bak ni na dang eng ma nei lo thungani Apollo Roman ten Greek pathian an trom tam dak zinga ming an phua danglam lo omsun chu Apollo hi nia Greek mythology a chon Apollo hi eng pathian ni ngai nia mase Roman te ve thung hi chuan thil lo thleng tur puang lok tu le damna thlen tu pathian anga an ngai ve thungani Minerva le Athena Greek ten Finna Shiana le indona pathian nuwa an pom Athena ang deu che hi Roman te hian pathian nu Minerva nei ve heng pathian nu pan hi te hi an thil ti theina ain ang viau rolin an mi zia le chen du da nero adang lamna then khat an nei ve bokani Minerva hi chu Roman te hian indona pathian nu ni na an nei tir ve lem lowa asan pain indona pathian nu Bellona neya Bellona hi Roman te pathian zinga Greek pathian an pui nei ve lo omchun an nge ni Bacchus le Dionysius atira chon Greek te hian Dionysius hi chithla lamamal somna thlen tu pathian anga ngai nia mase hun kal zela ero a pathian na huang chu zo zelin wain le ti selhim na le nomna pathian anga ngai ane zuita Olympian tlanga pathian som pani te zinga po tel phangat zakai tak mai ne in ama be chan hian ennom tam tak zia chan chu te ponia ama zui tu betu te hi Greece ten theatra ennom chua lama masona ra bithar kai tir tu te aning heng ni Roman te po hian Dionysius ang tak mai pathian Bacchus an naya mase ani ero hi chu pathian zu du le nun thla da ve tak mai grui deuh bual reng mai anga ngai nin alem po hi meng phel deuh phengphung nelom hran pa lo tak anga zi alana ni deuh fura Dionysius a thil ti theina tiang po nei venga soinin ani hi chon he atiang hi ama zui tu le betu te do dal tu te le an zalen na ra be sak tu te ti chian na tan a chelek thrin ani ome ole khati jong khatun tumatana Roman le Greek pathian te chanchin kanan soidun thei ta chunia tumanga kanom theini chon hetiang lam hiron ti chua zel kan tum chho do nia